reka turabe kubijanye n'ibinyobwa. Kubijanye n'ibinyobwa hari ikinyobwa abantu bakunda kwihereza arico kinyobwa citwa inzoga. Iyo tuvuze inzoga tuba dushatse kuvuga muri rusangi, tuba dushatse kuvuga amoko yose y'iki y'inzoga, kuko inzoga iri mu migwi myinshi. Ubwo hari inzoga ziva mu bitoke, hari iziva mu bigazi, hari iziva mu nanasi, hari iziva mu vyamwa bigiye bitandukanye. Ubwo hakabaho na za nzoga za buzungu, inzoga zica mu mahinguriro, hakabaho nka za musteri, ibiyeri, za royale, ndetse n'izindi nzoga zigiye zitandukanye. Ubwo harimwo n'inzoga mva mahanga ziza zivuye hanze, ndetse nizikorerwa ngaha iwacu mu Burundi n'ahandi, ariko zikitwa iki inzoga. Ubwo rero tuvuze inzoga, uwunwa umunanasi ntiyikuremwo, uwo mugorigori ntiyikuremwo, uwunwa isongo ntavemwo, uwunwa ibiyeri na musteri ntavemwo. Ubwo tuba tuvuze inzoga muri rusangi, nkuko tugiye kubibona ingene Imana yakoresheje imvugo idasanzwe mu kwihaniza inzoga. Reka neza neza duhere mu gitabo ca Bibilia kubijanye n'iki, kubijanye n'inzoga. Imana mu gitabo c'Abalewi ikigabane c'10 ku murongo w'8, Abalewi ikigabane c'10 ku murongo w'8 haravuga ati, Uhoraho abarira Aroni ati, ntuze wigere unwa kuri vino canke kukiboreza na kimwe. Imana yarabonye ati hamwe no vuga vino gusa, uwunwa ibiyera azocavuga ngo jewe sindimwo, uwunwa isonga azovuga ngo sindimwo, uwunwa amusitera azovuga ngo sindimwo, uwunwa umunanasi azovuga ngo sindimwo, uwunwa akanyanga azovuga ngo sindimwo, uwunwa umukororajipa azovuga ngo sindimwo, uwunwa akagorigori azovuga ngo sindimwo, uwunwa ubusyana azocavuga ngo jewe sindimwo. Imana icifatira muri rusangi ati, ntuze wigere unwa kuri vino canke kukiboreza na kimwe. Aha na babandi basoma gatabi, babandi basoma urumogi, bamwe banwe umuvere na za kokayine, aha nabonye bagira gute bajamo, kuko Imana yavuze ati, ntuze wigere unwa kukiboreza na kimwe. Ubwo rero wewe unwa ikintu kiboreza, soma Bibilia nyimba uyemera, usome igitabo c'Abalewi ikigabane c'10 ku murongo w'8, kirazira kikaziririzwa. Uvuye ngaho uce usoma igitabo c'Imigani ikigabane ca 23 ku murongo wa 20. Haravuga hati, ntukabe mu gitigiri c'abanohowe na vino, kuko imboregwa amaherezo yayo no gufutana. Ivyo tubisoma mu gitabo ca Bibilia Imigani ikigabane ca 23 ku murongo wa 20. Ntukabe mu gitigiri c'abanohowe na vino, kuko amaherezo y'imboregwa ari ugufutana. Ubwo muntu uyinwa uraba wumva ico Imana igize gute, ico Imana ivuga. Nyimba wemera Bibilia, ubwo hagarikira ngaho, reka kuzinwa. Niyo mpanuro noguha, aho uzoba wubahirije amategeko y'Imana. Sinivyo gusa, muri Bibilia habandarije hihaniza inzoga, aho uravye igitabo c'Imigani nyene ikigabane ca 20 ku murongo w'10, naho hihaniza kugira gute kunwa inzoga. Saho gusa, iyo usomye ikigabane ca 23 ku murongo wa 29 kugera ku murongo wa 30 mu gitabo c'Imigani haravuga hati, ninde agira ngo yo, ninde agira ngo gwe, ninde afise imitongano, ninde afise inguma atanyanduruko, ninde afise amaso atukuye, n'abatavirira vino inzoga. Aho ni mu Migani ikigabane ca 23 ku murongo wa 29 kugera ku murongo wa 30. Ubwo rero bantu munwa inzoga ku vyukuri mworaba mukikubita gashi, mwora mukaziheba, kuko nta kamaro zifise. N'Imana imaze kuvuga yuko abazinwa amaherezo yabo ari ugufutana. Ubwo umenye neza yuko nutafutana ngaha kuri inosi uzofutana mu kaburi, nutafutana mu kaburi ku munsi w'imperuka hoho ntuzorokoka. Ubwo warinze ukora ivy'Imana yihanije, warinze ukora ivy'Imana idashaka, umenye yuko uzofutana uko byogenda kose, wavyumva utavyumva, uko niko bimeze. Kandi Imana ntigira gute, Imana ntibesha.